Muy buenos días, hermanos. Por la gracia de Dios es que estamos aquí, ¿no? Para poder escuchar la palabra de Dios, para entonar sus himnos también. Realmente es una gracia infinita la cual podemos tener para llegar aquí siquiera, para encontrar la movilidad o el taxi o de la forma en que podamos venir. Es algo muy importante, muy necesario para nuestro espíritu, para nuestros corazones, el poder escuchar la palabra. Por eso es estar atentos, ¿no? Y poder aprender su palabra más que todo. Abrir el corazón y que cada palabra pueda penetrar para poder así limpiarnos mucho más. Por la gracia de Dios me tocó también, ¿no? Hoy poder alabar al Señor. Vamos a entonar del himno antiguo, el Bautista, el himno 484, por favor. Himno 484. ¿Cómo podré estar triste? ¿Cómo podré estar triste? ¿Cómo entre sombras ir? ¿Cómo sentirme solo y en el dolor vivir? Si Cristo es mi consuelo, mi amigo siempre fiel, si aún las aves tienen seguro si aún las aves tienen seguro asilo en él. Feliz cantando alegre, yo vivo siempre aquí. Si Él cuida de las aves, cuidará también de mí. Nunca te desalientes, oigo al Señor decir, y en su palabra fiado, hago al dolor huir. A Cristo paso a paso, yo sigo sin cesar, y a todas sus bondades me da sin limitar, y todas sus bondades por siempre me ha de dar. Feliz cantando alegre, yo vivo siempre aquí. Si Él cuida de las aves, cuidará también de mí. Desmayará y susto de ansiedad, tan solo Él me levanta, me da seguridad. Tan solo Él me levanta, me da seguridad. Feliz cantando alegre, yo vivo siempre aquí. Si Él cuida de las aves, cuidará también de mí. Realmente podemos estar tristes, digo, perdón, felices, ¿no? ¿Cómo podríamos estar tristes, no? Delante de Dios. Más que todo por recibir la salvación, por haber vuelto a conectar con Dios mismo, ¿no? Mediante Jesucristo. Este tiempo realmente es muy importante y muy hermoso para poder disfrutar, para poder predicar y así compartir el corazón con otras personas. Es como que nos hubieran entregado una moneda y esa moneda la debemos de compartir con los demás, ¿no? Una moneda muy preciosa que nunca se va a gastar, que constantemente nos da la felicidad, como dice el himno, ¿no? Feliz cantando, alegre, yo vivo siempre aquí. Y más que todo estando en los brazos del Señor, en su gracia, ¿no? Podemos estar felices realmente. Vamos a entonar el himno número 1, igual del himnario bautista antiguo. El himno número 1. Himno número 1, Santo, Santo, Santo. Santo, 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 Señor omnipotente, siempre el labio mío flores te dará. Santo, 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 te adoro reverente, Dios en tres personas, bendita Trinidad. Santo, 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 en numeroso coro, santos escogidos te adoran sin cesar. De alegría llenos y sus coronas de oro rinden ante el trono el cristalino mar. Santo, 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 la inmensa muchedumbre de ángeles que cumplen su santa voluntad. Ante ti se postra bañada de tu lumbre, ante ti que has sido, que eres y serás. Santo, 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 por más que estés velando, e imposible sea tu gloria contemplar. Santo tú eres solo y nada hay a tu lado, en poder perfecto, pureza y caridad. Santo, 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 la gloria de tu nombre vemos en tus obras, en cielo, tierra y mar. Santo, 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 te adora todo hombre, Dios en tres personas, bendita Trinidad. Amén. Dios es santo, ¿no? Amén. Dios es justo, amén. Dios es perfecto, ¿no? Amén. ¿Y cómo también son sus hijos? Justos, santos y perfectos, ¿no? Por lo tanto, ya no tenemos pecado. No tenemos nada por qué sentirnos condenados, ni en aflicción, ni en situación. Dios realmente, mediante su Hijo, nos ha salvado, ¿no? Y como podemos cantar, ¿no? Alabar realmente a nuestro Padre, que es santo realmente. También así como hijos, nos hace justos, santos y perfectos. Como dice en Hebreos 10:10, en esa voluntad somos santificados mediante la ofrenda del cuerpo de Jesucristo, hecha una vez y para siempre, dice, ¿no? Vamos a entonar el siguiente himno. 313, por favor. ...313... Los que esperan en Jehová. Los que esperan en Jehová, nuevas fuerzas poseerán, caminando sin descansar, nunca se fatigarán. Cual las águilas alzarán con el poder de Cristo el Rey, fuertes alas para volar, los que esperan en Jehová, en los brazos de mi Jesús, consuelo y luz, Él nos brinda su gozo y paz en el cielo de solaz. De mi Jesús hay lugar de consuelo y luz, en los brinda su gozo y paz en el sitio del solaz. Cual las águilas alzarán con el poder de Cristo el Rey, fuertes alas para volar, los Los que esperan en Jehová, cual las águilas alzarán con el poder de Cristo el Rey, fuertes alas para volar, los que esperan en Jehová. Esa palabra es verdadera. Así como las águilas, vamos a volar, ¿no? Desde las alturas. Los ojos de Dios están muy arriba, ¿no? Muy, pueden ver tan lejos, nuestros corazones especialmente. Así también Él nos permite volar, estar en un lugar tan hermoso donde podemos disfrutar de su palabra. ¿Y ese lugar dónde es? ¿No? El reino de Dios en nuestros corazones que está, ¿no? Realmente la iglesia está en nuestro corazón, no solamente en este lugar. La iglesia es la reunión de los justos, como dicen, ¿no? También, si somos justos, podemos reunirnos así. Podemos cantar, alabar el himno número 330, por favor. Himno 330, alcancé salvación. De paz inundada me senda ya esté. Oh, cúbrala un mar de aflicción, mi suerte cualquiera que sea, diré, alcancé, alcancé salvación, alcancé salvación, alcancé, alcancé salvación. Ya venga la prueba o me tiente Satán, no amengua mi fe ni mi amor, pues Cristo comprende mis luchas, mi afán, y su sangre vertió en mi favor. Alcancé salvación, alcancé, alcancé salvación. Feliz yo me siento al saber que Jesús libróme del yugo opresor, quitó mi pecado, clavólo en la cruz. Gloria demos al buen Salvador. Alcancé salvación, alcancé, alcancé salvación. La fe tornaráse en gran realidad al irse la niebla. Aleluya, estoy bien con mi Dios. Alcancé salvación. Alcancé, alcancé salvación. Realmente hemos alcanzado la salvación con Jesucristo, ¿no? Como dice, feliz yo me siento al saber que Jesús libróme del yugo opresor, dice. ¿Cuántos nos sentíamos oprimidos, fracasados, sin esperanza, sin tener en quién confiar, sin ver a nadie, totalmente rendidos, ¿no? Mi situación también pasó así para poder llegar a esta iglesia. Si Dios permite, me permitirá testificar, ¿no? Realmente es una gran salvación la que Dios nos permite. Podemos entonar el siguiente himno, el himno número 47, por favor. Himno 47, Jesús es mi Rey soberano. Jesús es mi Rey soberano, mi gozo es cantar su loor. Es Rey y me ve cual hermano, es Rey y me imparte su amor, dejando su trono de gloria, me vino a sacar de la escoria, y yo soy feliz, y yo soy feliz por él. Jesús es mi amigo anhelado, y en sombras sin luz siempre va, paciente y humilde a mi lado, y ayuda y consuelo me da. Por eso constante le sigo, porque él es mi Rey y mi amigo, y yo soy feliz, y yo soy feliz por él. Señor, que pudiera yo darte por tanta bondad para mí. Me basta servirte y amarte, es todo entregarme yo a ti. Entonces acepta mi vida, que a ti solo queda rendida, pues yo soy feliz, pues yo soy feliz por ti. Muchas gracias, hermanos. Buenos días, hermanos. Hoy domingo vamos a iniciar el culto dominical de esta mañana. También vamos a saludar a los hermanos que están siguiendo la transmisión a través de las redes sociales y Jerusalén Radio Bolivia. Todos los hermanos juntos podemos preparar nuestro corazón para escuchar la palabra, porque a través de la palabra, hermanos, vamos a hallar la gracia y sobre todo la esperanza en nuestro corazón. Amén, hermanos. Esta mañana voy a invitar al diácono René Ramos, quien va a orar por el culto. Voy a pedir también a todos los hermanos que están en la parte de atrás, por favor, pueden ir pasando a la parte de adelante para iniciar, ¿no?, el culto de manera ordenada. Adelante, diácono. Nombre, porque usted nos regalas un día más de vida y también nos hace llegar a este lugar para escuchar tu palabra. Para esto también te pedimos, Padre, que usted pueda traer a este lugar a todos mis hermanos y hermanas para que todos juntos con un solo corazón podamos recibir tu corazón por medio de su siervo, Padre. Tenemos la promesa de este año por medio de su siervo principal que nos ha anunciado. Segunda de Reyes, capítulo 7, versículo 9, donde dice que no es bueno callarnos. Nosotros debemos anunciar la buena nueva. Padre, permítanos ese corazón. Si usted ha utilizado a esos 4 leprosos, a nosotros cuánto más, Padre. Con esta promesa nosotros vamos a avanzar, vamos a predicar el Evangelio. Porque si usted nos permite esta promesa, significa que el tiempo ya está cerca, Padre, para su venida. Para esto necesitamos tu gracia y misericordia. Nosotros queremos ser instrumento lúcido, más que esos leprosos, Padre. Por favor, hoy también queremos hallar tu gracia y misericordia en este lugar, recibiendo tu corazón, escuchando tu palabra, creyendo en tu palabra, avanzaremos. Asimismo te pedimos también por los siervos, te guarde y cuide. Primeramente, permítales buena salud. Y también usted está preparando los campamentos mundiales, tanto en Colombia como en Argentina, y usted se glorificará allá. Así también usted permítanos un corazón dispuesto y desprendido para avanzar en esta parte. Así en esta mañana queremos encargar este culto en tus manos y todo esto oramos en el nombre de tu Hijo amado Salvador Jesucristo. Amén. Sí, muchas gracias. Esta mañana vamos a pasar al tiempo de los testimonios, ¿sí? Quiero invitar a todos los hermanos que puedan pasar aquí al frente y expresar su corazón, como Dios está trabajando delante de Dios. Adelante, hermano. Buenos días nuevamente, ¿no? Sí. Hoy me siento muy agradecido, todos los días en realidad, por estar aquí. ¿Podrían acompañarme, no? Con Salmo 9, por favor. Sí, disculpen, ¿no? Perdón. Salmo 9, el versículo 1 dice, ¿no? Te alabaré, oh Jehová, con todo mi corazón. Contaré de todas tus maravillas. Me alegraré y me regocijaré en ti. Cantaré a tu nombre, oh Altísimo. Dice. Para mí es algo muy hermoso el estar aquí presente y permitirme Él, ¿no?, que pueda alabar al Señor. Yo en mi condición pasé por diferentes situaciones, Pero Él me ha rescatado de esas situaciones, de esas dificultades. Con mi hermano íbamos, ¿no? Asistíamos a otra iglesia, a diferentes iglesias. Y también me decían para ayudar con la guitarra, para cantar. Pero yo lo hacía con mucho pesar. Yo en mi corazón antes sentía, ¿no? Yo tengo mucho pecado, voy hipócritamente a la iglesia a cantar. No me sentía cómodo. También íbamos así a un centro de rehabilitación. Me preguntaba, ¿no? ¿Cómo has aprendido a tocar la guitarra? ¿Cómo sabes cantar así? Yo realmente no sé cantar. Yo no sé ni leer bien. Hasta en el colegio me decían que lea y leía y otra cosa leía. Al intentar aprender o entender las materias, no entendía. Si leía, tiempo después me acordaba. Pero ese momento del examen, mal. Hasta ahora, ¿no? Sigo cantando y confundo las letras. Dicen que es dislexia, no sé. Pero en mí ha habido mucho pensamiento, mucha situación. Estoy haciéndolo bien, ¿cómo lo estoy haciendo? ¿Cómo me están mirando? ¿Qué es lo que dirán de mí? ¿Qué haré? ¿Cómo haré? A veces cuando leo así algunas palabras, algunas cosas, me pierdo, no sé, me falta mucho realmente para cantar, para alabar. Oh, intentaba cantar y siempre mis gallos, y peor me equivocaba, pero de todas maneras, Dios me permite estar aquí. Es una gran bendición para mí. Hace tiempo también, cuando recibí la salvación, hicieron un seminario en el Hotel Latino, ¿no? A mí me encanta la música, escucharla más que todo. Hay un artista muy conocido que es el del mundo, ¿no? Pero luego se volvió cristiano. Mediante escuchando esas canciones, justo tocaron, ¿no? En un seminario aquí en la iglesia, en el Hotel Latino. Y eso es lo que me atrajo a mí. Me gustaba la complejidad de las palabras que tenían, cómo podían cantar. Pero justo escuché esa palabra, ¿no? Que dice en el Salmo, en Hebreos 10:10, en esa voluntad somos santificados mediante la ofrenda del cuerpo de Jesucristo, hecha una vez y para siempre. Esa palabra realmente tocó mi corazón. Ya la había escuchado anteriormente en otro lugar, pero no era como aquí, ¿no? No podía tener esa seguridad de que Dios había hecho su obra. Pero escuchándola y entendiéndola y viendo cada vez, ¿no? Él ya me ha hecho santificado. Pero aún los pensamientos seguían y confundían mi ser. Yo estaré bien, yo estaré sirviendo bien. Me invitaban, ¿no? Para el coro, para estar en la iglesia. No solamente aquí, también en otros lugares, pero una vez me han invitado para estar aquí y estaba viniendo y aunque tenía dinero, ¿no? A mi bolsillo para mi pasaje. ¿Cuánto es? Unos 50 creo era esos tiempos. De repente una hermana dice, hermano, ¿usted es de la iglesia? Sí. Sí, con vergüenza porque no era tan afín así, no hacía tanto. Ay, yo solo voy a pagar su pasaje. Ah, mi pasaje, pero yo tengo dinero. Orgulloso, ¿no? Ay, yo soy importante, decía. Pero Dios ha ido bajando mi corazón de poco en poco. Me pasó una situación donde me diagnosticaron con esquizofrenia incluso. Andé muy mal, no sabía dónde estaba, no podía ni sentarme alrededor de las personas. Los pensamientos realmente me frustraban, me hacían sentir muy mal. Así. Pero Dios realmente me ha sacado de ahí. Y otra vez me tiene aquí, ¿no? El otro día también, igual quería venir a la iglesia y me olvidé todo mi dinero también. Y subí, ¿qué hago? Así. De repente en un bolsillo bien oculto, 2 bolivianos, ¿no? Ah, tengo para mi pasaje. Ah, voy a la iglesia. Sí. Y tenía que cantar. Y a la vuelta yo no tenía pasaje. Con mucha vergüenza, ¿no? Ajá, por favor, présteme. Pero tampoco había minibús para volver. A pie, ¿no? En mis pensamientos, así, Dios me permitía volver. Pero es como decir, ¿de dónde yo te he sacado? ¿Tú de dónde has venido? Realmente su gracia es infinita para con mi ser, para con mi familia realmente. Yo no podía ni iba a tener nada, ya tenía que estar muerto, ya tenía que estar perdido, pero Dios me saca de ahí. Y realmente ahora estoy feliz. Ya tengo una esposa, mi familia, a ustedes como mis hermanos. Realmente es algo muy bello, ¿no? Dios así me permitió tantas cosas para poder estar agradecido realmente. Por eso ese salmo, ¿no? Te alabaré, oh Jehová, con todo mi corazón, cantaré todas tus maravillas, me alegraré y me regocijaré en ti, cantaré a tu nombre, oh Altísimo. Gracias, hermanos. Sí, muchas gracias. Esta mañana, entre los hermanos, ¿alguien quiere pasar a testificar? Tenemos como 5 minutos más antes de pasar a las presentaciones y escuchar y después tener el tiempo de la palabra. Entre los hermanos, ¿alguien más desea pasar a testificar cómo Dios está trabajando en su corazón este tiempo? Expresar, glorificar. También quiero aprovechar y en esta oportunidad, ¿no? Anunciar a todos los hermanos y saludar a los hermanos que están conectados a través de Jerusalén Radio en Bolivia y nos escuchan en diferentes comunidades, ¿no? Día a día ellos siguen la transmisión y van escuchando la palabra también. También los hermanos podemos orar, amén, hermanos. También los hermanos, invitar a todos los hermanos a que puedan llegar aquí a la iglesia a 10 de la mañana en punto todos los domingos, para juntos iniciar el culto, ¿sí? Desde temprano, de manera ordenada. Y también los días miércoles, 7:30 de la noche en adelante, ¿sí? Entonces, ¿alguien más desea pasar a testificar esta mañana? Buenos días, pastor, buen días, diáconos, buenos días, hermanos y hermanas. En esta mañana, en primer lugar, ¿no?, agradecer al Señor. Voy a dar mi testimonio. Yo me llamo Justina Copa. Yo soy de Caranavi, de Israel. Yo asisto a Caranavi, Iglesia, Misión Buenas Nuevas, ¿no? Y aquí también Dios me hace llegar. Aquí están mis hermanos, mis hermanas. Por eso yo puedo estar muy agradecida. Estoy agradecida de Dios. Cómo Dios quiere estar aquí, ¿no?, junto con mis hermanos. Aquí estamos, hermanos, ¿no?, justos, santos, perfectos. Yo voy a dar mi testimonio de mi salvación. Yo he recibido en 2013, en mes de 2 de mayo, en ese momento. Hasta ahora, yo estoy en la iglesia. Yo antes de que recibí la salvación, yo tenía pecado. Yo sufría mucho. El pecado me hacía sufrir. Yo iba a otra iglesia. Pero en otra iglesia yo pedía perdón. Pastor mensaje daba, estaba predicando. Nosotros estamos corriendo al altar, arrodillados. Yo también corría. Señor, perdóname. Señor, esto he hecho, aquello he hecho. Todo confesando, ¿no? Pero el pecado nunca se ha apartado de mí. Sigue todo, una vida entera estoy con pecado. Así, así estoy avanzando. Un día he escuchado, una invitación me han dado. El secreto, el perdón de pecado, nuevo nacimiento. Ese momento yo me he alegrado mucho. Nuevo nacimiento, dice. Esa palabra yo quería escuchar, quería saber, ¿no? ¿Cómo es siempre ese nuevo nacimiento? ¿Cómo siempre es? Yo he ido donde habían preparado, Dios había preparado una casa. Ahí estaba predicando el pastor Gregorio. Yo estoy escuchando, he ido a escuchar, ¿no? Pero me he sentado y escuchar. Pero sueño me ha llegado mucho. Las hermanas que estaban sentadas al lado de mí me hacían despertar. Despertaba también, pero sigue el sueño, me ha vencido. Y así la prédica ya ha terminado. Ya están saliendo afuera, yo también ya me estoy saliendo. Ese momento, una hermana me ha hablado. ¿Usted escuchó la prédica del pastor? Así me preguntó. Por eso yo decía, yo no he escuchado. ¿Por qué? Yo me he dormido, he dicho, claramente. Me ha hecho sentar en la silla, siéntate, vamos a compartir la palabra. ¿Tienes Biblia? Me dice. Yo tenía una Biblia chiquitita. Yo no sé, yo no he entrado a la escuela, no sé leer. Yo soy huérfana, no tengo madre, así, madrastra tengo. Entonces, no, yo no conozco estudio. Hice un chiquitito Biblita para mi compañita así manejarme. Así nomás. Como no sé leer, así nomás manejo. Entonces, ese le muestra a la hermana. La hermana me dice, te lo voy a leer de tu Biblia, me dice. Y yo me preguntaba, ¿no? Antes de leer me decía, ¿usted tiene pecado o no tiene? Yo tenía pecado hasta ese momento. Yo digo, tengo pecado. ¿Por qué tienes pecado? Yo soy malvada, yo soy mentirosa, yo hago así malas cosas, así. De eso tengo pecado. Ya, vamos a compartir. Me ha compartido la palabra, está escrito en San Juan 1:29. Ese tengo, de ese día hasta este momento tengo grabado en la mente. El siguiente día vio Juan a Jesús que venía a él y le dijo, he aquí el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Ahí está escrito. Ese momento yo me he alegrado mucho. Que quita el pecado del mundo. ¿Cómo es eso? Tenía una alegría en mi corazón. Y al mismo tiempo me preguntó la hermana, ¿ahora sí que tiene pecado usted? Me dice. Ya no tengo pecado, ya no. ¿Por qué? Me dice. Pero hace rato has leído, ahorita has leído que quita el pecado del mundo. Ah, eso tienes que creer. Así, mañana sí que vas a venir, sí que vamos a compartir. 3 noches era. Después yo sí que venía. He traído también otros mis amigas así. Pero mis amigas sí quedaron. Yo sí estoy avanzando, sí que. Así Dios me ha permitido. Dios me ha dado grande salvación. Hoy no tengo pecado. Soy justa, santa, perfecta. Así estoy avanzando. Estoy bien agradecida. Por eso yo, desde donde sea yo, donde están reunidos, ahí puedo llegar. Donde está, ha preparado Dios, ahí puedo llegar. Esta mañana a mi hija yo le dije, mi hija vive allá en San Roque, en el Alto. Vamos a la iglesia, hija. Hay veces viene aquí mi hija. Ahora voy a ir, dice, a otro lado, me han invitado. ¿Yo qué puedo decir? Yo le dije, ya, ya, entonces yo me he orado, ya, me he venido yo. Yo tengo que ir donde tengo que ir. Así puedo yo avanzar. Aquí voy a escuchar la palabra verdadero, la palabra lo que está escrito en la Santa Biblia. Dios ha abierto camino nuevo, vivo. Así estamos en Cararabia, nosotros estamos avanzando. El pastor, el evangelista Adán. Siempre, ¿no? Radio Jerusalén también estamos escuchando. En Radio Jerusalén dice los siervos, anuncian el evangelio. Así nosotros estamos anunciando. Dios me ha dado, ¿no? Es tan grande la palabra, la salvación. Eso estoy anunciando yo en Caranabe. En viaje, en todo, anunciar el evangelio. Así nosotros, hermanas y hermanos, avanzaremos anunciando el evangelio. Eso yo puedo compartir en este momento. Gracias. Muchas gracias a la hermana. De verdad, ¿no? Dios grandemente está trabajando, hermanos, a través de Jerusalén Radio, las redes sociales, y ahora se vienen dos grandes eventos, el Campamento Mundial en Argentina y Colombia. Estos dos viajes donde el pastor Oxupar va a anunciar su evangelio. Inviten y juntos participemos. Amén, hermanos. Inscríbanse. En la parte de atrás va a estar el grupo, ¿no?, de oficina, quien va a estar inscribiendo directamente en el link. Por la fe, todos los hermanos ya podemos ir avanzando. Así, hermanos, esta mañana vamos a escuchar, sí, las presentaciones del grupo Canto de Esperanza. Ellos nos van a interpretar dos alabanzas: Salvaste mi alma, ha de venir. Entonces, para esto voy a invitar, por favor, al grupo que puede ir pasando. El grupo, por favor, puede ir pasando. Gracias. También voy a pedir a todos los hermanos que están presentes, podemos ir apagando nuestros celulares, por favor. Esto para no causar interrupción durante la prédica, ¿sí? Y también evitar movernos en el momento de la prédica, muy importante. Y también voy a pedir a todos los hermanos que están en las redes sociales o a través de Jerusalén Radio en Bolivia, estar sentados en una posición adecuada junto a su Biblia, porque hoy día vamos a escuchar la palabra de Dios. Amén, hermanos. Entonces vamos a dar, por favor, fuertes aplausos al grupo Canto de Esperanza. Hola, sí, sí. vida sin rumbo a seguir. Cada día que pasaba perdía mi existir en un mundo afligido y lleno de dolor. Una mañana desperté, vi tu rostro frente a mí, me llamaste y me dijiste, hijo, ven a mí. Mi Jesús, salvaste mi alma y mi ser, me diste vida nueva y esperanza en mi vivir. Ahora dame fuerzas para no alejarme de ti. Mi Jesús, salvaste mi alma y mi ser, me diste vida nueva y esperanza en mi vivir. Ahora dame fuerzas para no alejarme de ti, mi Jesús. Yo vivía triste, alejado de Jesús, agonizando en mi vida, sin rumbo a seguir. Cada día que pasaba, perdía mi existir en un mundo afligido y lleno de dolor. Una mañana desperté, vi tu rostro frente a mí, me llamaste y me dijiste, hijo, ven a mí. Mi Jesús, salvaste mi alma y mi ser, me diste vida nueva y esperanza en mi vivir. Ahora dame fuerzas para no alejarme de ti. Mi Jesús, salvaste mi alma y mi ser, me diste vida nueva y esperanza en mi vivir. Ahora dame fuerzas para no alejarme de ti. Mi Jesús. Buenos días, hermanos. Realmente es un día muy lindo porque Dios nos permite alabar su santo nombre. El grupo como tal, este último tiempo hemos pasado un poco de dificultad, pero por la gracia de nuestro Señor estamos alabando nuevamente su santo nombre, porque nuestro Dios es digno de alabanza y gloria. Amén. Sí. Él pronto volverá. Falta muy poquito. Y cada uno de nosotros tenemos que llevar el mensaje del Evangelio puro de nuestro Señor Jesucristo. Esta mañana me visitó una tía, muy temprano. Y podía, ¿no?, anunciarle también el Evangelio, porque Visita que viene tiene que salir con el mensaje en su corazón. Mi tía es adventista, mi tía. Y podía directamente, ¿no?, predicarle esta verdad infinita, esta verdad eterna, que es la redención eterna que Cristo Jesús hizo por nosotros. Él pagó todo, absolutamente todo. Y Él viene muy pronto, ¿no? Esta alabanza titula Ha de venir. Su majestad, eterno Rey, pronto ha de venir. Gran Creador, Dios de amor, pronto ha de venir. Con miles de ángeles volverá, con gran poder, con gran poder. Es la promesa de mi Jesús. Él volverá, Él volverá. Sí, muchas gracias. Una vez más vamos a dar por favor fuertes aplausos al grupo Canto de Esperanza. Ahora vamos a invitar, ¿no?, a los hermanos del Coro Alegría. Igual nos van a interpretar dos himnos del nuevo himnario. El himno número 12, Gracias al Santo Calvario, y el himno 21, Proclamaré a todo el mundo. Por favor, el grupo puede ir pasando. Adelante, por favor. El coro Nueva Alegría. Sí, vamos a dar una vez más, por favor, fuertes aplausos. Su hijo por siempre yo soy. Sí, muchas gracias. Esta mañana, hermanos, vamos a escuchar la palabra de Dios. Adelante, pastor. Sí, buenos días, hermanos y hermanas. P'unchay tukuypaq wawqimasis panaykunas kunan paqarinpi qhawarisunchis Bibliata. Ujka Samuelta 16 t'aqayninpi qhawarisunchis. Chunka suqtayuq t'aqayninta qhawarisunchis. Ujkaq Samuel librota. Tarinkichischu tukuy wawqimasis? Uj chishayninmantapacha ñawirisunchis. Ñawirisunchis. Ujninmanta 13 kama ñawirisunchis. Tata Diosta Samuelta nerqa mayk'ajkamataq llakikunki Samuelmantari. Ñuqaqa manaña munanichu Israel ukhupi pay reyllapuni kanantaqa. Kunanqa waqramanta ruwaspa botellaykiman aceiteta junt'achispa riy Isaípaj wasinman Belén llaqtaman imaraykuchus ujnin kay churinta rey kananpaq aqllaniña. Samueltaqri kuticherqa imaynatataq rimanri Saúl risqayta yachaspaqa wañuchiwanqacha nispa. Tata Diostaq kuticherqa uj waka uñata aysarikuspa niy Tata Diosman uj q'olachinata hayway hamuni nispa. Chaymantaqa Isaíta waqyay chay q'olachina haywasqaykiman ñuqataq nisqayki imatachus ruwanaykita pitachus ñuqa nisqayki rey kananta paytaqa ñuqapaq t'aqay aceitewan hawispa. Imastachus Tata Dios nisqanta Samuelqa ruwarqa Belenman chayaqtinñaqa chay llaqtamanta kuraqkuna uj chhika mancharisqa taripaj lluqsimuspa tapurqanku allin sunquwanchu hamusawanki nispa. Samueltaq kuticherqa arí hamusani Tata Diosman uj q'olachina haywaq wakichikuychej llimphutaq qhawasqa kanaykichejpaq chanta ñuqawan khuska hamuychej Tata Diosman q'olachina haywaq nispa. Chaymanta Samuel Isaíta churisninmanta llimphupaq qhawasqa kanankupaq ruwaytawan paykunata waqyarerqa Tata Diospaq q'olachinanman chayamuqtinkutaq Samuelqa Eliabpaq rikuspa sunqunpi nerqa kaycha kanqa Tata Diospaq aqllasqan reyqa nispa. Tata Diostaqri nerqa ama allin rikch'ayniykita qhawaychu nitaq sayaynintapis paytaqa ñuqa qhisachani runaqa ñawisninpaq rikullasqanta qhawan ñuqataqri mana runa hinachu qhawani mana chayqa sunquta qhawani nispa. Chanta Isaí Abinata waqyaspa Samuelman pusarqa. Samueltaq nillarqataq nillataq kaypis Tata Diosqa aqllanchu nispa. Chaymanta Isaíqa Samatañataq pusarqa. Chaytapis Samuelqa nillarqataq manallataq kaytapis Tata Dios aqllanchu nispa. Isaí qanchis churisninta Samuelman chimpacherqa. Samueltaq nerqa ni mayqinta Tata Dios aqllasqanta. Jinapi Samuel ujtawan tapullarqataq manachu astawan churisniyki tiyan nispa. Isaíqa kuticherqa uj aswan sullk'a kaq kanraq payqa ovejasta michisan nispa. Samueltaq nerqa payta pusachimuy pay manaraq chayamunankukama mana mikhuq tiyaykukusunchu nispa. Chanta Isaí payta waqyachimurqa chay waynaqa alajitu jovero karqa k'acha wasi k'acha ñawisniyuq allin rikch'ayniyuqtaq karqa. Chanta Tata Diosqa nerqa Samuelta kayma kay aqllasqa rey kananpaq aceitewan payta hawikuy nispa. Chay ratopacha Samuelqa waqramanta Ruwasqa botellata jap'ispa chay waynata jawiykorqa wawqesninpaj ñawpaqenpi. Chay p'unchaymantapacha Tata Diospaj Espiritonqa Davidman jamorqa. Chaymanta Samuelqa Rama llajtaman kutiporqa. Qankuna uyarinkichikchu kay mana qhawarikuy atejta? Pitaq chayta yachay atinman? Mana yachankichischu chay secreto nisqata? Waynukuspi parlanku, paykunaqa ninakunku ama pimanpis ninkichu ñuqa nisqaykita, qan rimarinki chayqa. Entonces chaypi manaña runa masiychu kanki, chaypi tukukunqa nispa ninakunku paykunaqa. Chay kashan chay secreto waqaychay, pitaq yachanman chayta? Qankuna nichu yachankichis? Manachu hayk'aqpis qankuna pakankichis? Chay pakasqaqa mana atikunchu, mana pipis chaytaqa parlarinchu. Uj yachan chayqa jasa kashan, runa masis parlanakunku ama hayk'aq parlankichu ñuqa enamorasqa kashani chaymanta nispa ninakunku. Chay payta qhawarispa sonqoy phinkirin nispa ninakunku, qanllaman nisayki ama hayk'aq kayta rimarinkichu nispa ninakunku. Chay pakayta iskaynillanku yachanku, chay runa masin uyarin chayta, chay chay runa sapa kuti qhawarispa chay sipasta chay runa masi paymanta enamorasqa kashan nispa payqa yachan pero wakinkuna mana yachankuchu chay sipakuta qhawarispapis mana imata paykuna qhawarinkuchu. Iglesia ukhupipis Dios chay pakayta churasqa, qankuna yachankichischu kay iglesiapi chay pakasqa kasqanta? Imata kashan chay pakasqa? Dios churasqa iglesiapi chay pakayta. Pitaq chayta yachanman? Qankuna mana yachankichischu, chari? Chayqa sumaq pakasqa kashan, chay hatun bendición Tata Diospata kashan. Imaynatachus ñuqanchis parlarinchis, uj mana yachajqa mana chayta parlay atinchu, sasa kashan chayqa. Pero uj yachan chayqa chay pakayta taripan chayqa jasa kashan. Tata Diosqa iglesiapi bendicionninta saqesqa, pero chay pakasqa kashan. Uj yachan chayqa jasa kashan. Bibliata ñawirispapis chaypi churallarqataq chay pakayta. Chay pakay kashan bendicionnin Tata Diospata. Pero wakin runas Bibliata ñawirispa mana qhawariy atinkuchu, mana tariy atinkuchu chay bendicionta. Chayqa pakasqa kashan. Chay pakayta apaykachay qankunaman gustasunkichischu? Mana sino allinta uyariwankichis imamantataq ñuqa parlarishani, ñuqapas mana allin yachaynichu, pantani sino. Waqta ñuqa parlanay karqa, mana pipis imaninchu. Genesista ñawirispa chaypi lluqsisan Esaú Jacobmanta, qankuna uyarinkichischu paykunamanta? Esaú, Jacob, chay iskay churimanta kaypi parlirisan. Isaacpata iskay churisnin karqa, uj kaq wawan kashan Esaú, iskay kaq Jacob, iskay kashan. Paykuna kasanku Isaacpaj churisnin. Uj astawan hatun, ujtawan huch'uy kanman. Uj astawan k'acha kanman, ujtaj mana k'achachu kanman. Ujnin allin parlan, ujnin mana allintachu parlaman. Jinapi qhawarisuman uj jina kasqankuta, pero paykunaqa kikin kanku, aycha runas. Biblia Genesispi ñawirispa chay wawas iskay wawasnin wawasninmanta pitaq Tata bendicionta hap'in y pitaq Diospaj maldicionninta hap'in, chayta kaypi nisawanchis. Bibliata ñawirispa chaypi chayas pakasqa kasan. Imaynata chay pakaymanta parlarisuman yachaspa allinta. Ñuqapis qhawariman paypis bendecisqa kashan ñuqapis kikinta bendicionta tariy atiyman. Chayta allin yachaspa chay waynuku hina payqa maldecisqa Dioswan kashan. Ñuqapis chay maqt'a hina imatachus tiyan chayta entiendey atinkichischu wawqi masis kaykama entiendechikunichu qhasa sasachu kashan makiykichis uqhariychis mana entiendenichu kamachik nispa. Ama manchachikuychischu makiykichis uqhariychis tukuy si no entiendenkichis allinta. Kay librota ñawirispa Esaú Jacobmanta imaynatataq kay qallarin tatan Isaacqa machuyarqaña manaña tu warmin pitaq kasqan warmin Rebeca Rebeta uyarisqa tukuy ima nisqanta Esauman qusayqa wañuña kay bendiciontataq kay bendición tata Diosman hap'ikusqanta haywanqa piman haywanqa Esauman haywanqa nispa. Bibliata ñawirispa mamanqa kay Bibliapi nin Rebecaqa pitataq munakuq mayqin churinta munakuq payqa Jacobta munakuq. Isaacqa munakuq Esauta imarayku munakuq Esauta tatan pay k'achachu karqa sumaqtachu uyariq pero Bibliapi niwanchis payman wayk'usqan gustaq y Rebecataq pita munakuq Jacobta munakuq hinata nisan kaypi imaraykutaq Rebeca Jacobta munakuq imarayku munakuq Jacobta paypis guisaduta ruwanchu o pay siranchu o platotachu mayllay yachan imaraykutaq Jacobta Rebeca munakuq Bibliapi mana imatapis ninchu chaymantaqa pero Isaacmanta kaypi qillqasqa kashan Isaacman chay munaq chay guisadunta Esaupata pero Rebeca Jacobta munakuq pero mana chaymantaqa Bibliapi imatapis niwanchischu may yachakunchu imaraykuchus munakusqanta. Paqarikusqmanta pacha Esaú Jacobpataqa qhaway atisuman Jacob imaynata paqarikurqa mamanpaq wiksanpi iskay karqanku gemelos nisqa. Ñawpaqta pitaq lluqsirqa Esaú lluqsirqa ñawpaqta Esaú sumaq kallpasapa karqa maman kallparikuspa lluqsirqa hinata Esaú. Iskay kaq wawan imayna sutikun Jacob. Jacob llawchu karqa Biblia hina parlan paymanta payqa sapan ma lluqsiy atirqachu yanapaway lluqsiyta munani hawaman mana kallpayuq pay karqa ima pay ruwarqa kuraq churinta kuraq waynanta payqa chakinta hap'isqa Esautaq nirqa pitaq chakiyta hap'iwan saqiway saqiway nispa pero mana saqirqachu chanta Jacob qhipanta lluqsirqa chakinman hap'ikuspa Esaumanta. Entonces khuska paykuna lluqsirqanku Esaú lluqsirqa ñawpaqta Jacobtaq chakinman hap'irisqa lluqsirqa pachi pachi Esaú qan niqta ñuqa lluqsiy atini nispa. Sapan mana atirqachu lluqsiyta payqa mana kallpayuq llawchu karqa pay paqarikusaspa tatasninqa qhawarirqa ñawpaqta paykuna qhawarirqanku Esauta payqa sumaq kallpasapa karqa chantapis chuschasapa chayrayku sutichasqa karqa Esaú. Chaymanta iskay kaq wawanta qhawarispa imayna kasarqa chayta qhawarispa ay imaynata kunan kay kawsanqa nispa payta qhawarirqanku. Manas ima suyaypis kanchu chay wawanpi chayrayku payqa Jacob sutichasqa karqa. Amén wawqi masis kunan paqarinpis Dios ñuqanchista qhawawanchis qhawaspa ñuqanchista ay Dios mío ñuqanchista qhawarispa Chay wawqita qhawarispa ay nillantaq. Chay panayta qhawarispa ay nillantaq. Mana ima suyay kanchu paykunapi. Imayna sutikunku? Jacob sutiyuq kasanku. Mana yachanichu kunan paqarinpi imachus sutin kasan Esauchus chantapis Jacobchus sutikusanku. Imayna qankuna sutikunkichis? Mayqintaq astawan allin kasan? Jacob makiykichis uqharichis? Uj askhas, askhas uqharinku. Esaú makiykichis uqharichis? Pitaq Esauwan llikch'akunkichis? Mana kanchu, mana kanchupis. Mana chuschasapa kanchu. Hina paqarikurqa. Paqarikuspa Bibliapi maman Rebeca chayraykuchus wawanta llawchu mana kallpayuq entonces sunqunqa astawan chay laduman rin. Entonces ujnin kaq wawan allin kasan chaymanta mana ancha llakikunchu pero llawchu wawanta qhawaspa chayman sunqunta payqa aysarin. Imaynata kawsanqa, imata mikhunqa, imata kanqa paymanta nispa mamanqa llakikunpuni. Chay maman Rebecapis hinatachá llakikuq pero mana Bibliapi kay qillqasqachu kasan. Jacob munasqa karqa Rebecata. Ah, chayrayku Rebeca Jacob wawanta munakurqa. Chay munasqanman hina payqa munarqa tatan Isaac Jacobman chay bendicionta chayachinanta. Kunan paqarinpi qankunamanpis chantapis chamusunqachis. Imataq chamusunqachis qankunaman? Bendición chamusunqachis. Kusiykunas chamusunqachis. Pero mama imata munan? Ah, kay runata bendicionqa chaynan tiyan munasqa wawaypaqman nispa. Amén wawqi masis. Chayrayku Rebeca chay bendicionta kuraq wawan hap'inan karqa payqa aysay munarqa Jacobman. Jacob parlan mana paypata ima atiyninpis karqachu chay bendicionta hap'inanpaq. Tatanqa tatanpita munakurqa? Esauta munakurqa. Jacobqa mana atikuqchu chay mana atisqa hinachu qhawakuq chay bendición hap'inanpaq. Chay wawan Jacobqa mana bendicionta hap'iy atinmanchu. Kay iskay kawsaymanta imaynata Jacob chay Diospa bendicionninta hap'irqa? Kay pakasqa kasan qankuna kay pakayta yachankichischu? Kay nisqata qhawarispa ñawirispa ñawpata tal vez nichus entiendenkichis chayqa sasa kashan. Imaraykutaq Jacob tatanpaq bendicionninta hap'irqa? Payqa llullakurqa. Payqa hatun llulla karqa. Hatun llulla kaspachu tatanpaq bendicionninta hap'irqa? Hinata wakinkuna qhawarispa hinanku. Mayqintaq kay pakay kashan? Mana yachanchischu kayqa sasa kashan. Pero uj uyarispa kayqa jasa kashan. Chaypi maman munarqa Jacob tatanpaq bendicionninta hap'inanta. Chayqatapuni chari wawqi masis. Chanta pay waqyarqa Jacob hamuy nispa. Chayta uyarispa ñuqa uyarini tataykita tatayki wañunqaña tatayki bendicionninta saqey munan Esauta qan yachanki Esaú pay munakusqanta. Esauman quyta munan chay bendicionta. Payqa campopi animalta mask'asan. Pero ñuqa yachani ñuqa qanta munakuyki ñuqa munani qan chay bendicionta hap'inaykita. Kunanqa qan apamuy iskay cabritusta apamuway. Ñuqa chayta wayk'urpasaq guisaduta qantaq apay y chay bendicionta mañay tataykimanta. Chaypi bendicionta qan hap'iy hinata maman payta nirqa. Chayta Jacob uyarispa allin t'ukuychu kasqanta o mana allinchu kasqanta? Jacob chayta uyaritawan allinchu karqa wawqi masis? Mamay, Tatayqa mana allinta qhawanchu kanpis, payqa confirmananpaj Esauchus kasqanta o Jacobchus kasqanta payqa llanqhariwanqa nispa nerqa. Llanqharispa ñuqa lamp'iñu kani, kurajniytaj velludo, payqa y ñuqa aychaypi mana kanchu, mana aychapis kanchu chantapis mana vellus kanchu, payqa llanqharispa yachanqa qanqa mana Esauchu kanki Jacob kanki nispa, payqa jinata t'aqawanqa chantapis Diospaj maldicionninta qowanqa, jinata nerqa mamanman. Mimantaq astawan ancha umasapa karqa, ama llakikuychu maldicionniykoqa ñuqaman chayamuwanqa, ama llakikuychu chaymanta nispa, qanman nima maldicionpis chayamusonqachu, maldicionchu urmamunqa chayqa mana qanmanchu chayanqa, sinoqa ñuqaman chayamuwanqa. Chayta uyarispa Jacobqa mana maldición chayamuwanqachu, mayman chayanqa mamayman chayanqa chay. Entonces payqa jina allin kasarqa, entonces allin allin mamay ñuqa uyarisqayki chantapis ruwasaj nispa. Maman mañarqa apananta, imata mañarqa wawqi masis? Iskay cabritusta, chanta chay apaytawan wayk'unan karqa. Pitaq wayk'urqa chay guisaduta wawqi masis? Pitaq wayk'urqa? Rebeca wayk'urqa. Jacob wañuchiy chay cabritusta, ñak'arpayay, ñuqa campesino karqani, wawqi masis, wasiyqa zoológico karqa, wasiypi tukuy imaymana animales karqa, karqa conejo, pilis, khuchis, wakas, chantapis tukuy imaymana animales karqa, alqo, michi, tukuy ima, tukuy imaymana animales karqa wasiypi, chantapis jamuj invitados tatayqa gallosta wañu ñak'arpayaj, jap'ichej chay gallosta nispa nej kayku, mana atejchu kayku, galloqa rato ayqej, chaymanta jap'ej kayku, chaymantapis phawaykachaj. Chayta jap'ispa wañuchinayki tiyan, tatay imaynata wañuchisaj chay gallota, q'iwirpayay kunkanta nispa payqa niwaj. Imaraykutaq ñuqa chayta parlashallanitaq? Ñuqa qhawani galluq kunkanta q'iwirpanku, tullituntaq p'akirpakun. Ñuqa t'ukurkani wañusqaña kasqanta. Qhawari, qhawari nispa niwaj, ñuqaqa wañuñachá chay galloqa, manaña kuyunchu, tatay ripun. Chaymanta chay gallo sayarej uman q'iwisqa hina ayqej. Ñuqa manchay mancharikuq kani, chay galloqa kawsarimurqa, tatay kawsarimun chay gallo nispa qhaparej kani. Galloqa kunkan q'iwisqa correykachishallanpuni, ñuqa manchay mancharikurqani. Tatay ujtawan jap'ej wayk'urparqa, manchay misk'i mikhurqayku. Mamantaq nerqa wañu ñak'arpayay chay cabritusta nispa. Jacob manchachikuj, mana ñak'ayta atejchu ni cabritusllatapis. Pitaq wañucherqa? Rebeca ñak'arparqa maman. Pay ñak'arpaytawan chayta wayk'urparqa. Chantataq nerqa maman payman, apay kayta, chantapis niy tataykiman. Imatataq ninan karqa? Ñuqa Esaú kani nispa niy. Y tatayki Isaactaq munakun Esauta, chayrayku qan chay bendicionta jap'inki tataykimanta. Jinata Rebeca wawaman yachacherqa. Jacob chay uyariytawan, payqa Jacob kasan, pero maman ima nispa yachacherqa payta? Qanqa kanki Esaú nispa. Jacob aska t'ukuyniyuq kasarqa, ñuqa Jacob kani, chantapis q'ala kani, mana aychay kanchu, tullu kani, chantapis parlasqayqa Jacob kasqayta yachaqanqa tatayqa. Tukuy imaymana t'ukuy paypi lluqsimuq, pero mamanpaq nisqanta uyarispa payqa hinata ruwarqa, hinata tatanman chimparqa. Tatay, takaykurirqa punkuta. Pitaq kanki? Ñuqa Esaú churiyki kani, nispa. Chhika ratuchu kutirqamunki? Nispa. Chanta Jacob nispa payman kutichirqa, imatataq payman nirqa? Tatanqa rishillan kachasqa Esauta, chhika rato kutirqamusqa, chantapis nisan ñuqa Esaú kani nispa. Tatanqa t'ukurispa, qhawarispa maykamachus rinanta animalta hap'ispa, ñak'aspa wayk'unankama payqa hinata suyasarqa. Pero usqhayta kutirqamun, chantapis chay guisadowanña chimpaqasarqa, payqa iskay yacharqa, pero tatanqa mana qhaway atirqachu. Ay, llakisqa kasarqa, mana qhaway atiykichu, pitaq kanki? Esaú kani tatay, nispa, kaypi kashan guisadoyki, mikhuy usqhayta chanta bendicionniykita quway, nispa nirqa tatanman. Pay necesitarqa chay bendicionta niraj kuraj churin, niraj kuraj wawqin kutimuqtin payqa bendecisqa kanan karqa. Kurajnin kutirimunqa chayqa mana chay bendicionta hap'iy atinmanñachu, chayrayku payqa usqhayta bendicionta mañasarqa tatanta. Tatanta t'ukurirqa, chhika ratuchu hap'inki animaltaqa, rato kutirqamunki, nispa nin. Jacob chay uyariytawan kutichirqa tataman, imatataq nirqa tatanman? Jacob tatanman imaynata kutichirqa? Jehová Dios yanapawan, lluqsisqayman hina chaypi animal kasarqa, ñuqa rato hap'irpaytawan ñak'arparqani. Allin tata, allin waway, nispa tatan kutichirqa. Chanta mikhuy, mikhuy, nispa chay mikhuyta. Chanta bendicionniykita quway. Ratuman rato payqa bendicionta mañasarqa tatanmanta, porque usqhayta pay bendición hap'iy munarqa. Tatantaq ari ari suyay suyay, ñawpaqta mikhusaraq. Niraj mikhusa chayqa qayllaykamuway, nispa, ñuqa qanta llanqharisqayki, nispa. Payta llanqharispa imayna karqa? Askha willmayuq kasarqa. Imarayku pay willmasapa kasarqa? Imarayku pay willmasapa kasarqa? Pay crematachu churakurqa? Pasto hina wiñarparqa ratuchu? Imataq karqa wawqi masis? Imarayku pay willmasapa kasarqa kunkan makisnin? Maman Rebecaqa yacharqa, qusayqa mana fácil qunqachu bendicionninta, payqa llanqharinqapuni, mayniqtataq llanqharinqa kunkanta makisninta, nispa. Chay cabritusta ñak'arparqa chayqa, chay qarasninta uqharispa, chay willmasapa qarasta uqharispa mayman churaykurqa? Jacobpaq makisninpi, kunkanpi Jacobpata churaykurqa. Tatantaq chayta llanqharispa, maytataq mayniqta llanqharirqa? Kunkanta makisninta llanqharispa, Esaú, Esaú, astawan wiñarpasqa, astawan llamp'itu, nispa chay qarasta llanqharirqa. Chanta imata ruwarqa llanqhariytawan? Hamuy, kunanqa hamuy chimpamuway, ñuqa bendecisqayki. Niraj bendecispa Jacobta tatan parlarirqa. Imata nirqa? Yachankichischu? Imata nirqa? Mana sino qankuna Bibliata ñawirinkichischu. Tatan niraj bendecisaspa parlarqa. Chay rimayninqa Jacobpata. Pero aychanri? Chay rimaynin Jacobpata kashan. Imayna kanman rimaynin Jacobpata kashan, pero llanqharispa tukuy imata Esaú kashan. Payqa mana qhaway aterqachu, chayrayku pantasqa kasharqa, chanta tukukuyninpi payqa bendicionninta qorqa Jacobman. Chaymanta watejmanta payqa iskayllataj kasarqa. Ujtawan wajyarqa, qan Esaúchu kanki? Nispa watullarqataj ujtawan. Chanta Jacob nerqa, imata nerqa Jacob? Yachankichischu? Ñuqa Esaú kani. Chayrayku tatan bendicionninta qorqa. Kunan qhawarisunchis. Imayna bendicionta qorqa Jacobman? Génesis qhawarisunchis. 27 qhawarisunchis. Génesis 27 t'aqayninpi Génesis 27 t'aqayninpi. Tukuychu tarinkichis? 27 ch'isiyninta qhawarillasuntaq. Kaypi Isaac Jacobta bendicerqa. Ima bendicionmanta kaypi parlarsan? Jacob qayllaykuspa much'aykuqtin Isaacqa muskhirerqa p'achanpaj q'apayninta, hinaspataq bendeciyta qallarerqa kay hinata: ari kay q'apayqa churiymanta uj campoj q'apaynin hina, mayqentachus Tata Dios bendecerqa chay hina. Dios qosuchun cielomanta parata, jallp'api sumaq cosechasta, ashkha trigota, ashkha vinota ima. Ashkha runas kamachisniyki kachunku, naciones ñawpaqenpi qonqorikuchunku, wawqesniykitaj kamachiy mayqej wawasnin qonqorikuchunku, maldecisqojkunataj maldecisqa kachunku, bendecisojkunataj bendecisqa kachunku. Kaypi tata ima bendicionta Jacobman qorqa? Mana qhapaj kanallanpajchu, ni rakhu jallp'atachu. Chaymantapis janaj pachamanta rociota. Chay tiempopi imaynatataq qhawarikuq kanku paykuna qhapaj kanankuta? Chaypiqa jallp'a kaqmanta qhawarikun. Janaj pachamanta para qowanchis yakuta, entonces chaywan tukuy ima mikhuy kan. Entonces Tata Diosqa payman qunan karqa kaypi ñawirispa. Dios qosuchun cielomanta parata. Chaymanta imatawan qunan karqa wawqi masis? Jallp'api sumaq cosechata, ashkha trigota, ashkha vinota ima. Kaypi qankunapis kay bendicionta Dios munan qankunaman qoyta. Mana qhapaj kanallaykichis chantapis llaqtas ayllus qanman k'umuykusunankupaj nispa. Piman k'umuykunanku tiyan wawqi masis? Jacobman k'umuykunanku tiyan. Pimantaj runas k'umuykunku? Pastor Andresmanchu k'umuykunku? Piman k'umuykunku? Diosman k'umuykunku? Diosllaman k'umuykunku. Ñawpaqtaqa reyman k'umuykuq kanku. Reytaqa ni qhawariytapis atachu kanku k'umuykuspa. Qankuna películas qhawankichischu? Nichu chaytapis qhawankichis? Chayrayku ma yachankichischu? Paykunaqa reyllaman k'umuykuq kanku. Pero kaypi imataq nisawanchis? Ashkha runas kamachisniyki kachunku, naciones qonqorikuchunku. Naciones k'umuykunanku tiyan. Mana uj runallachu, sinoqa ayllus, suyus k'umuykunanku tiyan Jacobman. Ima niyta munan? Waj suyumanta rey piman k'umuykunanku tiyan? Jacobman k'umuykunanku tiyan. Chayqa sumaq atiyniyuq kaspa hinashan chiqapunchari. Chaymanta tukukuyninpi ujnin kaq bendición kashan. Chaypi maldecishan, pitaq maldecisqa kashan? Pichus qanta maldecisonqanku chaykuna maldecisqas kanqanku nispa. Dios paykunata maldicenqa. Pero chanta bendicionta qoshallantaq benditos kanqanku. Pichus qankunata bendecisoqkunata. Chay bendicionqa sinchi hatun kasan ni chayta pipis atinchu ruwayta nimata Jacob contranpi ni churisnin ni wawqimasisnin chaykunapis k'umuykunanku tiyan. Chay chhikan bendicionta qorqa Jacobman wawqimasis. Kaynita uyarinchis Jacobmanta kaypi kashan kay pakasqa kayta sumaq uyarinchis. Kay ukhupi pakasqa kashan, imataq pakasqa kashan? Uj hatun secreto pakasqa kashan. Pero runa uyarispa chayqa pukllanata hina qhawarisan. Ay, hawapi llank'aspa maldecisqa kasan. Jacob nima ruwanchu, payqa llullakurqa, llulla runa. Imaynatataq imaynata pay bendicionta tarin? Kay niypi tiyan uj pakay. Imataq kashan kay pakasqa? Pero wakinkuna mana yachankuchu kay qhasa kashan, pero mana yachasqankurayku paykuna sasa qhawanku. Mayqintaq kashan kay pakasqa? Qhawarisunchis wawqimasi kaypi munaniyta imatachus. Jacob Salvador hina kashan. Payqa gobernador hina kashan. Maymanta kashan gobernador? Maymantataq kashan? Mana Jacobchu, José pantashani. Jacob kashan Salvador hina, chantapis kaypipis pakasqa kashan chayta parlarinchisña. Ñawpaqta karqa kuraq churin Esaú. Pay munan chay recibió chay bendicionta hap'iyta. Nichus munaman chay bendicionta hap'irqa chayqa ni kanmanchu karqa necesidad campoman lluqsinan. Chayrayku imata pay ruwarqa? Armasninta hap'ispa pay lluqsirqa campoman. Campopin pay imata ruwarqa? Maypi kasan chay animal nispa mask'arirqa. Haqaypi kasan chaymanta guisado ruwasan. Iskay plato chayman ruwasaq nispa. Chaymanta imata pay ruwan? K'umuykuspa, chimpaykuspa lanzawan, chay espadanwan hap'itawan pay imata ruwan? Payqa hap'itawan maqanakun, maqanakuspa animal hasta el último. Qan Esaú kallpasapa kanki. Hinatachu ruwan animalqa? Mana. Animalpis tukuy kallpanwan payqa maqanakun. Oso, tigre maqanakuspa manchay peligroso kashan chayqa. Chay animal tal vez payta waqtan. Maypitaq waqtanman karqa? Esaúj pechonpi. Chayta q'alata rask'aykunman karqa. Chay vellusninqa chay willman lluqsinman karqa. Tal vez payqa llawarllachu kasarqa. Chanta hinatachá paykuna maqanakunkuman karqa. Hina maqanaku karqa chay chiqapunichari. Manchaytapuni pay munarqa Esaú. Ñuqa munani chay bendición hap'iyta. Tatayman gustan, imata gustan? Tatay munan guisadota. Ah, ñuqa chay animalta wañuchinay tiyan nispa. Chayta wañuchispa payqa aparqa wayk'uspa payta hina ruwasan. Wawqi masis Esaú, Esaú kasan llanthu, imantach kay wawqi masis parlarqa. Imaraykutaq Jacob Salvador kan? Esaú ima llanthuta kasan? Esaú piqpaq llantunta kasan? Payqa munan bendicionta hap'iyta, pero imaynata pay chay bendición hap'iy munan? Ah, kallpanrayku pay chay bendicionta tariy munan. Pay ruway munan kallpanrayku, pay ruway munan chayrayku tatan bendicionta qunanta munan. Chayrayku chay Esaú llanthu kasan, ah, kunan paqarinpis ñuqarayku kallpayrayku hinata ruwaspa ñuqa hinata entiendechikunichu chayta? Ah, ñuqa estudiasaq ñuqaniqta, llank'asaq ñuqaniqta. Entiendenkichikchu wawqi masis? Ñuqaniqta tukuy ima ruway munankichis. Pero sullk'an Jacob, Jacob llawchu karqa, mana kallpayuq, payta tatasnin qhawarispa imaynataq paykuna qhawarinku? Ay, ay. Imata ruwasun kay wawawan nispa. Pero Jacob imata karqa? Maman Rebeca Jacob munarqa, imata munarqa? Pay chay bendicionta tatanmanta hap'inanta. Chayrayku Jacob mana tatanman chimpay munarqachu. Munarqachu manachu wawqi mas? Mana munarqachu. Chantapis mamanpaq rimayninta uyarispa, maman imata munarqa paypaq? Qan chimpaykuy, chanta chay bendicionta hap'iy. Jacobs munarqa chay bendicionta hap'iyta, pero pay qhawarikuspa, ay, paypis mana tatasnillanchu, paypis qhawarikuspa espejopi, ay, imarayku ñawiy hina, imaraykutaq sinqay hina, ima hina kani, nispa, paypis hina qhawakuq. Chayrayku mana munarqachu, manchachikuq, pero mamanpaq rimayninta uyarispa, pay imata ruwarqa? Payqa uyarerqa. Payqa mana munayninman hinachu, mana kallpanwanchu chimparqa tatanpaqman, mana sunqunwanchu tatanman chimparqa, sinoqa mamanpaq sunqunta hap'ispa payqa tatanman chimparqa. Pimanta hap'irqa chay sunquta? Rebeca mamanmanta. Kaypi seminaristas ñuqawan tiyanku. Wakinkuna seminaristas mana munankuchu. Haku, haku pichasunchis, mana gustawanchu, mana munankuchu ruwayta. Pero paykuna rinanku, haku pichamunachis, pero wakinkuna mana munankuchu. Paykuna astawan munanku, kamapi pay puñuyta munanku. Kusisqa paykuna puñuy munanku. Wakinkuna seminaristas samanku. Mikhuytawan askha puñuy atiy hamun paykunaman. Pero wakinkuna mana munankuchu. Pastor nin, pastor nin, pastor munan pichamunanchista. Paykunaqa ninku mana, astawan allin kasan puñuy. Misk'itapuni paykuna puñurinku. Qankunapis mikhuytawan kikillantataq puñuy hamun. Puñuy hamun, misk'ipuni chay puñuy kasan. Chayta uyarispa wakinkunapis astawan allin kasin puñuy. Pero wakin seminaristas ima ninkutaq, ah, pastor munan rinanchikta pichaq, mana munanichu, pero hinatapis ripunku. Pero wakintaq qhipakunku puñuspa. Pero wakin seminaristas chayta qhawaspa qhipakullankutaq puñuspa. Pero ni pastor ri munan rinanchista pichaq nispa waqaspa Ripunku pichaj. Ñuqapis chay seminarista hina puñuyta munani. Pero jinapis rillanku rinku paykuna kasunku. Chanta paykuna pichay qallarinku. Jacob wawqi mas mana munarqachu tatanman chimpayta, pero payqa imata hap'irqa? Imata hap'irqa wawqi masis? Payqa hap'irqa chay pakayta mamanpaq sunqunta pay hap'irqa. Kay pakayqa qhasa kashan. Ñuqaniqta tiyaspa. Chayqa qhasa kashan. Chaymanta hina imaynatachus kawsayninchis kananpaq kashan. Chay Jacob chay bendicionta hap'irqa mana qhapaq kanallanpaqchu. Chantapis suyus payman k'umiykunku. Chantapis ni pi atinchu maldeciyta paytaqa. Payta qhawarispa tukuy kharkatinku. Mana pipis atinchu paypaq contranpi parlayta. Imarayku? Payqa Dios kikillan kashan. Jacob kaspa hinan, pero Rebeca chimparqa. Rebeca niqta pay chimparqa tatanman. Tatay, bendicionniykita quway nispa. Piqpata karqa chay ni Jacobpatachu Rebecajtachu. Rebeca hinata nirqa, payqa Rebecata uyarispa nirqa, tatay quway nispa pay mañamurqa. Chay bendicionta quway nispa mañamurqa. Tatantaq payta waturirqa, qan Esauchu kanku, Jacobchu kanki. Pay ima nispa payta nirqa? Ñuqa Esau kani nispa pay nirqa. Chay Jacobmanta Jacob chay sunqu mana Jacobpatachu karqa, chay sunquqa mamanpata karqa. Mamay, bendición hap'inuyta maldición chayamuwanqa nispa pay nirqa. Pero mamantaq nirqa, ama llakikuychu, chay maldición ñuqaman chayamuwanqa. Qan chimpay bendicionta hap'iy nispa. Amén, wawqi masis. Jacob rirqa hinata. Chay mamanpaq sunqunta hap'ispa Jacobqa tatanman chimparqa. Chantapis hinapi bendicionta tatanmanta hap'irqa. Kay nisqapi mayqintaq pakasqa kashan wawqi masis? Kunan paqarinpi qankuna tiyashallankichispuni munayniykichisman hina, entonces Esaú hina kankichis. Qankuna niqta tiyankichis chayqa Esaú llanthun kankichis. Esaú imata kasan? Lluqsin campoman, chaypi llank'asanku, sayk'usanku. Mana sasachu kashan. Animales wanchiwanqa chayqa ñuqa wañusaq, ñuqa wañusaq chayqa hina. Chayqa hatun maqanaku ch'ampapi kasan campopi. Imata kashan? Chayta kawsarinanpaq, hap'inanpaq, chay hatun maqanakupi kayashan. Qankuna chaypi chinkankichis, tukuy imata chinkarichinkichis. Kallpayrayku llank'asani, munani tariyta, munani ruwayta, munani hap'iyta, tukuy hinapi fracasanqanku. Chay tukuy kallpawan llank'arispa, chantapis apamun aychata. Aychata apaspa Esaú bendicionta hap'irqachu wawqi masis? Payqa maldicionta hap'irqa. Jacobri ni imata ruwarqachu. Pay imata ruwarqa? Payqa hap'irqa mamanpaq sunqullanta hap'ispa. Payqa chimparqa tatanman. Chantapis pay manchasqa kasarqa. Pero mamanpaq sunqunta hap'ispa Rebecapis kanman hina payqa tatanpaqman chimpasarqa. Tatay, bendicionniykita quway. Chhika rato kutirqamunki, tata Dios yanapawan nispa. Hami, hami chimpaykamuway llankharisqayki. Tatay, kaypi llankhariway nispa kunkayta makinta haywarqa. Tatantaq llankharirqa, qan Esaú kanki nispa. Chanta bendecirqa payta. Chanta tatan t'ukurirqa. Rimaynin Jacobpata kasan. Pero llankharispa Esaú kasan nispa. Askha vellosniyuq kasarqa payqa. Chanta tatanqa payman bendicionta qurqa. Jacob llanthunpitaq kasan. Kunan paqarinpis kikillantataq Jacob llanthun kasan. Kawsay mamanpaq sunquwan mamanpaq sunqun hap'ispa chay llanthu kasan. Rebeca kasan llanthu piqpata kashan llanthun Jesucristoq llanthun kasan Rebecaqa. Ñuqanchis munanchis hap'iyta bendicionta. Ñuqanchis munanchis hanaq pachaman yaykuyta. Chayrayku askha runa Esaú hina llank'asanku, kallpakusanku. Chantapis phunt'asanku, pachiqusanku, ruwayta ruwasanku. Hina kasan Esaú. Jacobri imata ruwan? Payqa mamanpaq sunqunta sunqunta hap'isllapa. Rebeca kashan Jesuspaq llanthun. Jesús chay chhikata munan ñuqanchis yaykunanchista mayman hanaq pachaman yaykunanchista. Jesús chay chhikata munan ñuqanchis hap'inanchista salvacionta. Chiqapuni chayri ñuqanchis Jacob kanchis. Mana ima condición kapuwanchischu bendicionta Diosmanta hap'inanchispaq. Ñuqanchis huchasapas kanchis, huchasta ruwanchis, chantapis khuchi hunt'a kasanchis, tukuy ima chay hunt'a kasan sunqunchis. Chayta Dios qhawaspa, ay, Jacobta hina, ay, chay maldito, chay ujta llullaku, nispa, chay saqra, allinta ruwaykachasan kayqa puraj uya nispa. Dios ñuqanchista qhawarispa mana imaymana allinyachina kanchu. Qankuna k'achitus kasankichis, kanpis sumaq qhawachikushankichis, pero Dios qhawarisunkichis, ay nisallantaq. Hunt'a puraj uyas kasankichis, chantapis khuchi chiqchirisankichis kanpis, pero sunquykichis ukhupi imayna kasan? Dios chayrayku qhawarispa ay nisan. Kaypi qhawarispapis ayu ayu nisan. Qhipata qhawarispa astawan kashan. Mana condición kanchu Jacobpaqa. Mayqinta kashan chay secreto, chay pakasqa secreto nisqa hap'iy. Imata hap'inan tiyan? Jesucristo sunqunta hap'inanchis tiyas. Jesús munan ñuqanchis yaykunanchista hanaq pachaman. Chayrayku Jesucristo wañun ñuqanchisrayku. Chayrayku wañun. Ñuqanchis hanaq pachaman yaykunanchispaq. Payqa paganan tiyan preciota huchasninchismanta. Chayrayku Jesucristo wañurqa. Pay chay chhikata chay hinata munan. Imata munan Jesucristo? Ah, chay maldito, chay puraj uya, chay khuchi hanaq pachaman yaykunanpaq. Hanaq pachaman yaykunanchispaq Dios imallata munan? Diosqa munan justos, llimphus. Ñuqanchis niqta Jesucristo wañuspa chiqapi pay cruzpi ch'akatasqa wañuspa kay hatun salvacionta quwanchis. Amén, wawqi masis, hanaq pachaman llimphu kaqlla, justos kaqlla yaykunku. Pero huchasapas khuchis kanchis chayman yaykunanchispa Jesucristo ñuqanchik niqta wañun. Pay cruzpi wañis, payqa cruzpi ch'akatasqa kaspa kay justiciata ñuqanchisman quwanchis. Chayrayku Jesucristo Rebeca hina parlarisan. Imaynata? Jacob, imanintaq Jesús? Jacob chimpaykuy, chimpaykuy, tataykiqman chimpaykuy nispa nisan. Ñuqanchispaq tatanchispitaq kasan Dios. Nisawanchis Diosman qayllaykuychis, chantapis mañaychis, bendicionta mañaychis. Dios watsonqachis, imata watonqa? Qanqa huchasapachu kanki, chanta chiqan runachu kanki nispa. Chiqan. Amén, wawqi masis. Chayta hap'ispa, Jesuspa sunqunta hap'ispa. Jesucristo pecado huchasninchisrayku wañun. Mana ima condición kanchu ñuqanchispaq. Chayta hap'ispa, Jesuspaq sunqunta hap'ispa, chanta chimpaykunku Tata Diosman. Chantapis mañanku. Imata mañanqanku? Tata Dios bendicionniykita qoway nispa. Diosqa watsonqachispuni. Imata watsonqachis? Qankunaqa chiqanchu kankichis, huchasapachu kankichis. Imatataq ninkichis? Qhipapi wawqi masi imatataq ninkichis? Ah, qayna ñuqa huchachakuni. Huchasta ruwashallanipuni. Chanta chay huchasallapuni kani. Dios huchasapa kani. Ah, qan huchasapachu kanki? Amén. Chanta mayman rinqa? Ah, nina lawray ukhu pachaman rinqa. Dios mana munanchu huchasapasta. Dios munan chiqan kaqta. Chay sumaqmantapuni kasan. Chayrayku Jacob hina Jesuspa sunqunta hap'ispa Tata Diosman chimpananchis tiyan. Dios watuwasunchis ñuqanchis. Qanqa llimphuchu kanki, khuchichu kanki. Imaynata qankuna ninkichis? Khuchis ninkichischu? Khuchillapuni kayku ninkichischu? Dios watunqa chayqa, chay Jesuspa sunqunta hap'ispa ah, Jesús hina chimpasun. Jesús munan ñuqanchis hap'inanchista kay salvacionta. Jesús nirqa ñuqanchis hanaq pachaman yaykunanchista. Chayrayku Jesucristo tukuy imata wakichin Rebeca hina. Sumaqmantapuni payqa wakichin. Chayrayku ñuqanchis chay bendicionta Tata Diosmanta hap'ikunanchispaq. Chayrayku ñuqanchis Jesuspa sunqunta hap'ispa ujlla ruwaspa chimpananchis tiyan. Tatay, bendiciway nispa. Pitaq qan kanki? Imaynata ninaykichis tiyan wawqi masis? Huchasapas o chiqan kaqchu? Chiqan chiqan kani ninkichischu? Tatan luqt'u kani mawiyarinichu ninqachu? Ima ninkitaq nispa ninqa. Imatataq niq? Ari, hinata ninaykichis tiyan. Jesucristo munan ñuqanchis llimphu kananchista, chiqan kananchis. Chayrayku pay llimphuchawanchis tukuyta. Chayta hap'ispa fe niqta parlarinanchis tiyan justos nispa. Ah, Dios uyarinqa. Chay rimayninqa chay fulanoqta. Llulla, huchasapa. Chay rimayqa chay ruraqta. Pero imaynata nisanku? Chiqan kayku nispa, mana huchasniyku kanchu nispa. Chayrayku Dios iskay iskayachanqa sunqunta. Ah, imaynata kay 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 panaypata rimaynin. Payqa llulla, siminmanta lluqsin veneno. Chay chhika kutita qusanta raskhayku. Ah, Dios chayta yachaspa y justa nisawan, nisinu allinta uyarinichu nispa. Ujtawan watullanqataq. Pitaq qan kanki nispa watullanqataq. Pitaq qan kanki? Imaynata chanta kutichinaykichis tiyan? Imaynata ninkichis? Wawqi masis, ah, chiqan kaq kayku nispa. Ah, chaypi allin allin chiqan kaq kaykichis. Ah, ñuqa qanta munakuyki, chiqan kasqaykirayku yaykuy ninqa, hanaq pachaman yaykunqa. Hinata Isaac Jacobta bendicionita qurqa. Wawqi masis, kay t'aqaypi mayqinta kashan pakasqa, kay secreto nisqa? Imataq chay pakay kasan? Kay niyta tukuy tukuy uyarinchis. Mayqinta kashan kay pakay secreto nisqa? Kawsay. Ah, kaypi kashan kawsay Jesucristoq sunqunrayku. Ujlla ruway sunqunchista. Seminarista hina puñuy munani, pero pastor munan rinayta. Chay pastorpa sunqunta hap'ispa rinan ripun. Chanta pastor kutirimun. Cuartoman yaykuspa seminarista qhurqurisan, puñurisan. Pastor chayta qhawaspa ima ninqataq? Ah, kay saqra runa iskay phani tardeña imaynata kunan kan puñunqa yakuwan hich'aykunqa. Chanta wak seminarista chay hina q'uñi kasanpis, pero pay chay pastorpa sunqunta hap'ispa pay rin pichaq. Tesorero apamuy apamuy nispa. Pizza, hamburguesas apamuy, Coca-Cola nispa. Chanta qurisun payman. Asinapaj jina kashan, cheqapuni chari. Wawqi masis kay pakay secreto nisqa kashan. Mana yachanki chayqa sasa kashan. Esaú ma yachanchu, pay ma yachanchu chayrayku tukuy sunqunta jich'an, tukuy p'unchayninta pay maqanakun, mana samuaspa llank'an, wañuchin, wayk'un, chantapis tatanman chimpan, imaraykutaq jinata pay ñuqata rimawan mana entiendey atinchu chayqa, chayrayku mana pay chayta yachay atinchu, chay pakay kasqata. Qankuna yachankichikchu kay pakayta? Jacob imata Jacob imata hap'irqa wawqi masis? Jacob hap'irqa Jesuspaq sunqunta. Ñuqanchikpata tiyan programanchis Good News Corp. Waynukus paykunallapaq tiyakunku, mana paykuna qhawarinkuchu ni tatas tatasnillankutapis. Ah, munani kayta, kayta necesitani nispa sapa p'unchay tatanmanta mañasanku. Tatanku llank'ankanpis paykuna qullqita mañasanku, celular rantinku, p'acha rantinku, chantapis rinku munayta tusuq, khuskan tutakama paykuna ujyarisanku amigosninwan chaypi jina jina kawsasanku chanta chay jovenesta wajyaspa chaypi paykunata predicasayku y paykunataq chayta uyariytawan paykuna sara kasqankuta qhawarikunku. Chayrayku Jesucristo chay jinata munan ñuqanchik salvacionta hap'inanchista. Jesucristo wañu pecadonchisrayku chay waynukuspis hap'inku. Paykuna saqras karqanku, machaspa puriq kanku, mana ima yachay munarqankuchu. Chanta Jesuspaq munayninta hap'ispa kay salvacionta hap'ispa ñuqanchis kachanchis, waj suyusman kachanchis. Chay programa imayna imaynataq sutichakun? Good News Corp. Africaman kachayku, Asia, Norte, Centro, Sudamérica, tukuy suyusman kachanchis. Qhawayninchis qhawayninchiswanqa chay waynukuqa salvacionta hap'ini ninkanpis kikillan kaspa hinan. Chayta qhawarispa ay Dios mío, manchay hatun ch'ampa imaynachus kanqa chay suyupi kay maqt'awanqa nispa qhawarinchis ay Dios mío. Chay misioneroqa ñak'arinqasino, yuraq chuchacha kutirimunqa hina ñuqanchis t'ukurinchis. Pero pastor feyniqta payqa kachan, tukuyta kachan, paykunata kachaspa paykuna chanta testificasanku. Kunanmantapacha qankunaqa manaña kankichischu. Imatataq? Kunanmanta qankuna waynukus, qansi Paquito, fulano, fulana, manaña qankunachu kankichis. Qankuna ukhupi Jesucristo kasan. Pitaq risan? Wawqi masi pitaq risan? Ñawinchispaqqa ay chayqa tukuy imaymana imasniyuq kasan. Pero pastor feyniqta paykuna risanku. Pitaq risan? Jesucristo sunqunpi kasan chayrayku Jesucristo risan paykuna ukhupi. Chayrayku paykuna waj suyusman chayaspa paykunaqa kanku waynas, chaymanta paykuna parlarinku hatunmanta, chantapis presidenteswan tinkunku, chantapis evangeliota predicasanku, chanta salvacionta paykuna taripanku. Kaypi ñuqanchikpis parlarinchis sumaqmanta, sumaq kashan hap'iy, uj sunqulla kapunawanchis tiyan Dioswan wawqi masis. Chaymanta chaymanta imaynachus kawsayninchis ñawpaqman kanan kashan. Kunan uj kaq Samuelta qhawarinchis, kaypi profeta Samuel Diospaq rimayninta uyarispa pay rin Belenman Isaij wasinman rin. Isaijpata hayk'ataq wawasnin karqa? Pusaq wawasnin karqa, pusaq churisnin. Dios rey Saulta uqharirqa, chantapis payman haywarqa qurista, wasista, warmista, churista, tukuy imata payman qurqa. Rey Israelpi kasqanmantapacha Saulqa payqa sunqun hatun yarqa, payqa qhisacharqa Diospaq palabranta. Chayrayku Dios tukuy imata qhichurqa Saulmanta, chanta mask'asarqa Payqa waj reyta uqhariy munarqa Israelpi, cheqapuni chari, chayrayku Samuelta pay parlarqa riy jaqayman nispa. Isaijta pusaj churisnin karqa, chantá Isaí tukuy wawasninta apamorqa, chaypi profeta Samuel kasarqa, kurajmanta hasta tukuy wawasnin kasarqa, 7 wawasnin kasarqa, pero uj kaj faltarqa, maypi kasarqa pay campopi kasarqa ovejasta michispa. Chayrayku Isaí nerqa kay kuraj waway, qan chimpay Samuelman nispa. Samuel payta qhawarispa, kuraj churinta qhawarispa, ay sinchi k'acha Dios kaychá ajllasqan nispa pay qhawarqa, payta unjisaj nispa. Pero Dios qhesacharqa, mana paychu nispa. Imaraykutaj runas qhawanku Dios mayta qhawarin waqi masis, pichus kaypi puñurisan chay sonqota qhawasan Diosqa. Chay sonqota Dios qhawarisan, pitaq kay puñusan? Dios mayta qhawarin? Diosqa sonqota qhawarin, sonqo ukhuta. Chayrayku Samuel unjiyta munarqa, Diosqa mana mana paychu nerqa. Chayrayku Samuelqa payta unjiy munarqa, paychá nispa. Mana mana paychu nispa nerqa. Mana mana paychu. Sonqonta qhawarispa mana paychu. Payqa peligroso nispa. Achanta iskay kaj churinta Aminadab, iskaynin kaj wawan ima sutikusan? Kaypi kashan Aminadab. Paytapis unjiyta munallarqataj. Kay k'acha nispa. Dios ima nerqataj? Mana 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 paychu nispa ujtawan nillarqataj. Kinsa kaj churin Sama, mana paychu. 4, 5, nilla 7 wawankama tukuynin qhesachasqas karqanku. Manachu astawan churisniyki tiyan nispa. Chanta Isaí nerqa, kanraj uj churi, pero payqa ay nispa nerqa. Payqa mana allinchu. Pero profeta Samuel nerqa, chay sullk'an chamunankama mana mikhusunchu nerqa. Riy apachimuy nispa, chanta apamorqanku, chanta waynuku chamorqa. Imayna chamorqa waynuku? Payqa ovejasta michisarqa, chay p'achawan kasarqa, chantapis q'aparisarqa. Chay 7 churisninman chay allin p'achallisqa príncipe hina kasarqanku. Chanta punku kichariytawan sullk'a kaj yaykumorqa. Imaynata pay yaykumorqa? Payqa ovejasta michisarqa. Ay, tukuy senqasninkuta hap'ikurqanku. Q'aparisarqa payqa. Astawan q'aparisarqa. Iskaynin makisninwan hap'ikunku senqankuta. Payqa ovejaswan kasarqa, animaleswan tukuy p'unchaynintin. Chayta qhawarispa qhepan churin pusaj wawankama. Imarayku senqankuta hap'ikusarqanku waqi masis? Uj supiykukun chay q'aparin imata ruwakun? Senqankuta hap'ikunku. Pay chaynejta risarqa, tukuy senqankuta hap'ikurqanku. Dios ima nerqataj? Kay ajllasqay nerqa Diosqa. Mana entiendey aterqankuchu. Imaraykutaq pay nispa. Kuraj kaj wawan k'acha, sumaq parlan. Iskay kaj wawan kikillantaj, 3 kaj kikillantaj. Pero qhepa tukukuynin wawanqa mana k'achachu karqa. Tukuyninku qhawarispa, chantapis q'aparisarqa. Dios imarayku payta ajllarqa? Imarayku Davidta ajllarqa wawqi masis? Kunan qhawarisunchis Hechos libruta. 13 t'aqayninpi. Tarinkichischu wawqi masis? Ñawirisunchis. 22 chijllayninta. Saulta rey kananmanta orqhospa Diosqa Davidtañataq churarqa rey kananpaq. Paymantaj Dios nerqa, Isaípa churin Davidta sonqoypaj munasqanman jina tarini, tukuy kamachisqaytataj pay ruwanqa, nispa. Y churisninta wawqe masisnin qhawarqanku, payqa mana imatapis yachanchu, chantapis q'apasan, payqa michisan ovejasta, imarayku payta ajllan qhawarqanku. Payqa mana allinta yacharqachu, pero payqa ovejasta michisaspa, payqa Diosta qhawarqa, Dios may chhika munasqanta, Dios qhawariwan, tukuypis menospreciawanku, tukuy qhesachawanku, pero Dios imaynata munakuwan, Dios cuidawan, pay chayta qhawarqa. Chayrayku pay nerqa, ñoqa Diospaj kawsasaj nispa. Mana ñoqapajchu kawsasaj, ñoqa Diospaj kawsasaj nispa payqa sonqonpi decidirqa. Dios imatachus munan, ñoqa chayta ruwasaj. Ñoqa munani chayta ma ruwasajchu, Dios munasqanta ruwasaj nispa payqa sonqonpi chay decisionta ruwarqa. Dios chay sonqota qhawarqa, chayrayku pay nerqa pay kashan nispa. Pero tatanqa mana mana paychu kanman nispa nerqa. Mana paychu kanman, kuraj kuraj wawqi masinpis mana paychu kanman nispa nerqa. Pero Diostaj nerqa pay kashan nispa. Amén, wawqi masis. Chay pakay kashan, jasa kashan chay pakayqa. Dios ñoqawan khuska kashan, Dios ñoqa bendicionta qowan. Chantapis enemigos tukuy ch'ampata, tukuy imata allinyachin kay kawsaypi Diosqa. Chayrayku Davidpa kawsayninpi Dioswan paywan khuska, Dios paywan khuska kasaspa chay chhika enemigos rikhurerqa. Pero Tata Dios tukuy enemigosta chinkaricherqa. Maldito kanqa pichus maldicisonqa chayqa nispa. Davidpa kawsayninpi Dios paywan khuska kasarqa. Davidpata kaporqa, pay allinchu karqa, pay ingenierochu karqa, abogadochu karqa, pay astawan jatunchu karqa, imaraykutaj Dios payta qhawarqa? Pay jap'erqa Diospaj sonqonta. Uj sonqolla Dioswan paypata karqa. Kunan p'unchaypipis wawqe mas qankuna qankunapajchus kawsay munasankichis, ujllapaj kawsay munankichis, k'acha kaspa jinan kanpis, estudiayta munankichis qankunapaj, chanta tariyatiwajchis licenciaruta. Pero chay vida ñak'arinapaj kasan. Ñoqa munani jinata, chanta qankunallapaj kawsay yachankichis, chantapis tariyatinkichis qankunapaj, pero kawsayniykichispi qankuna llakiypi tiyankichis. Bibliata Bibliapi jina nisan, imataq maldición astawan peor kasan, a ujpaj tiyan chayqa chay kawsay maldicisqa kasan. Chayta uj kaj Timoteo qhawarisunchis, iskay kaj Timoteota. Iskay kaj Timoteo. Iskay kaj Timoteo, iskay kaj Timoteo kinsa t'aqayninpi uj chijllayninta ñawirisunchis, chayta ñawirispa tukusunchis. Qhipapi tarinkichischis iskay kaj Timoteo kinsa t'aqayninpi uj chijllayninta. Yachanallaykitaj tiyan kayta, qhipaman manchay sajra p'unchaykuna jamonqa. Qankuna kayta yachanaykichis nisan kaypi. Yachanaykichis tiyan. Qhipaman manchay sajra p'unchaykuna jamonqa. Kaypi ñak'ariy tiempo chamonqa. Llakiykunas, phutiykunas chay p'unchay jamonqa. Iskay kay t'aqayninta runasqa kay jina kanqanku, imallatapis paykunallapaj munanqanku, qolqeta munakuqkuna, runaykachaqkuna, tukuypaj contranta millayta rimaqkuna, jatunchakuqkuna, tatasninkuta mana kasuqkuna, mana graciasta qoyta yachaqkuna, Diosta mana manchachikuqkuna. Chay runas kanqa. Entonces jina kawsaspa ñuqanchis manchay ñak'arisunchis. Nichus entiende atinkichis chayqa ñuqapaj kawsani imaraykuta jinata llakiypi tiyani nispa. Ñoqapaj mask'asani, sajra ruwasani. Chayrayku ñoqata munakuni, chayrayku wañuchinku, adulteranku. Wawqi masis, kawsay, kawsaychis, kawsaychis Señorpaj. Señorchus guiaykichis kanqa chayqa mana hayk'aq fracasankichischu. Tukuy ima munasqayniykichista Dios qosunqachis. Rey David hina imaynatachus ruwarqa. Kunan watapi mensaje pastor pata kashan. Imata karqa? Jesuspaj sonqonta hap'isllapa. Tukuy fracasaspa, wañuspa, llarqhaypi kasaspa, chay tawa leproso imaynata tiyarqanku, manchay kusiypi paykuna mikhusarqanku, ujyasarqanku, qorisninkupis karqa. Pero Dioswan kanki chayqa tukuy imata Dios junt'anqa. Chayrayku chay tawa leprosos chayta hap'ispa, Jesús Diospaj sonqonta hap'ispa, paykuna kanku mensajeros, instrumentos Diospata. Salvaspa reyesta, hatun kaj runasta. Kunan paqarinpipis, tukuy imata parlarinchis kanpis, ñuqa munayman parlayta chayta. Kay pakasqa kashan iglesiapi chayta. Dios qowanchis chayta. Mayqenta kashan kay secreto? Kay pakasqa secreto nisqa? Imata kashan? Chayllata uyarispa, allinta yachaspa, mayqenta kashan kay pakay? Mana kawsaychischu qankunallapaj. Kawsaychis Diospaj sonqonwan. Diospaj munayninta tukuy ima necesidadniykichista Dios qosunqachis. Salud, familia, qosay warmiykichista, wawas, qoris, yachay, chantapis waranqa runas k'umuykurusunqachis qankunaman. Amén, wawqi masis, kunan paqarin kaykama kay palabrata compartisunchis, oraspa tukusunchis. Niraj orasaspa anuncio kanqa wawqi masis. Rato willarisqaykichis kayta. Uj anuncia ofrenda decidida. Tukuy wawqi masisman willasunchis. Chay lugarta necesitanchisña astawan hatun kashan chay. Achachicalapi tiyan uj jallp'a, uj fábrica, sinchi hatun kashan chay lugar. Chaypi ruwayta munayku, avanzayta munayku. Chaypi evangelio tapay munayku, astawan kallpawan evangelizanapaj. Chayrayku tukuy wawqi masis decidinki chay oraspa, Dios qosunqa chay oraspa chay alfolinman choqaykuychis, churaychis uj sobres tiyan chaypi. Q'omer limón tiyan chaypi uj sobre. Chaypi churaychis ofrenda jallp'apaj Achachicalapi. Chanta kanra hermanos iskay sonqowan kasanku, ruwaymanchu manachu, Dios yanapawanqachu manachu nispa hina kasanraj. Chaykunapis sonqoykichispi decidiychis, chanta chay qhepapi alfolinpi chayta qhelqaykuspa churaykullawaqchistaq. Wawqi masis ofrendasayku, chanta ñuqayku chay lugarta rantispa chayman risunchis. Iskay kaj 18ª convocatoria seminaristaspaj kashan. Wawqi masismanta mañaykichis, oranaykichista, necesitanchis obrerosta, siervos de Dios, seminaristasta. Kay Bolivia suyupi convocasayku, wajyasayku. Kunan kashan askha seminaristas servisanku allinta paykuna, pero chaywanpis faltanraj askha nejpi. Kay watapi astawan Dios kicharinqa, chayrayku mañayku oranaykichista. Chantapis campamento mundial kinsa kaj willay, campamento mundial Colombiapi tiyan, chaypi 30 enero killapi, iskay kaj p'unchay febrero killapi tukunkunqa. Kinsa kaj killa febreropi, kinsa p'unchay febreropi Argentina Buenos Airespi kanqa. 7 p'unchaynimanta 8 p'unchayninkama Ushuaia llaqtapi kanqa, chaypi concierto coro gracias Pastor Oxupa kanqanku. Kinsa kajnejpi kanqa, chayrayku Ushuaiapi Pastor Oxupar tukuspa Brasilman rinqa, Brasilmanta Panamá suyuman rinqa. Agendan manchay junt'a kasan, pero ñuqanchispaj Colombia, Argentina, Ushuaia kasan. Tukuy wawqi masis inscribikuychis, qhelqachikuychis kunan paqarinmantachus uyarinchis hina astawan allin kasan Diospaj sonqoy hap'ispa, chayrayku Dioswan khuska tukuy ima necesidadniykichista Dios junt'anqa. Wawqi masis maymanchus evangelio rin, chayrayku Diospaj siervonpis rinqa, ñuqayku paykunawan khuska kayta munayku. Wawqi masis horas qhepapi tiyan uj mesa inscripcionmanta, nichus chay entradata pagay atinkichis chayrayku pisiman pisi Dios qosonqachis uj killapi junt'ay atinkichis. Kay kayta tukukuspa lluqsispa hawapi kasan mesa inscripción, chaypi waturiyta atiwachis imatapis. Chanta matrimonio kunan jueves p'unchay jueves ch'isita Colombiaman risayku, kunanmanta pacha pisimanta pisi Boliviamanta ministros rinqanku Colombiaman, wakinkunataj Argentinaman, chayta ñawpachispa viajanqanku campamento mundialman. Kay hatun obra kasan, chay chayraykupis mañaykichis oranaykichista. Chantapis kapullawanchistaj estudio bíblico San Juan Evangeliota, kay pantallapi lluqsimusan, chaypi Pastor Oxupar qowanchis qosan uj watataña kaypi transmitisayku, qhawayku askha runas watunku, qhawayku pastorniykichista yuraj chuscha nispa, yuraj chuschamanta pay riqsisqa kasan, pay hatun siervo Diospata kasan, tukuy uyarinku mensajenkuta imaynatachus Dios llank'arisan chayta sonqonkuman yaykun. Chayrayku wawqi masis qankunapis promocionayta munanki chayqa oficinapi kapuwanchis videos kay San Juanmanta, chayta invitaspa qankuna ruwayta atiwaqchis. Miércoles p'unchaypi, sábado p'unchaypi, qanchis tutayaypi transmitisayku kay Bolivia suyuypi qankunapis uyariytawan invitay atiwaqchis familiaykichista. Chantapis jueves qanchis khuskanniyuq tutapi kan predicación dominical Pastor Oxuparpata Facebook, YouTubepi chayta transmitisayku, hinata evangelizasayku, kan runas mana riqsinkuchu paykuna visitanku paginanchista, chantapis ima tiemponpipis paykuna uyarisanku. Chantapis Cochabambapi iglesia rantin hallp'ata paykunaqtaña kunan kashan k'acha lugarpi rantinku, wawqi mas munanku chayqa chaypi diseñasayku chayta sayarichinapaj uchhikan faltanraq chayta pagana. Pichus munan chayta chay Diospaj obranpi ofrendayta atiwaqchis, chay ofrendata ñuqayku haywasaqku Cochabamba iglesiaman chayta sayarichinankupaj askha runa chaypipis evangeliota uyarinqanku. Chantapis kallantaq convocatoria joven waynukuspaj, chanta chaytapis willari astawan waturiwaqchis seminarista Paula, payta waturispa chaypi qhelqachikuwaqchis. Kunan wakichisayku askha waynukus hamunku ensayaj Argentina 15 danzasta mañan, uj danza Bolivia suyumanta 30 kananku tiyan nisan, sapa p'unchay hamunku 20 maqt'as hina sipakus ima, chay hawapi ñuqayku mañasayku paykuna yaykumunakuta. 2 danzatawan ruwananku tiyan kay Bolivia suyumanta, chayta ñuqayku wakichisayku Oruruta visitaspa, kaypi kallantaq maqt'as paykunapis munallankutaq chayta chaywan hap'ispa askha jóvenes ruwayta atinkuman. Chantapis Monteaguman rillaykutaq, chaypi reunión kapuwayku alcaldewan, Paykunata paymanpis carta invitación chayachiyku manchay kusisqa kasharqa y paytaj nerqa Colombiaman riy munan Argentinaman Coreakama chayay munani invitawaychej nispa payqa nisan askha autoridades paykunapis chayta munanku Boliviaman kutimuspa Monteagudopi kanqa festival chayrayku chay autoridades paykuna wakichisanku mikhuykunasta ima puñunapaj hospedajesta ima ñoqaykoqa programalla apanayku tiyan promocionaj kay campamento mundialta kunan semanapi jamusallantaj chanta Oruro alcaldewan reunionniyku kallantaj chantapis paywan tantakullasaqkutaj wawqe masis chaymatapis oracionta mañasaykichis qankunaman chantapis kallantaj academia ballet futbol inscripciones kichasqaña kasan chaytapis waturiwajchis seminarista Maria Isabel Francota mana futbollachu danzallachu kallan chantapis kallantaj astawan yachayniyoj kanankupaj inglesta ima chay qallu tukuy pachapi kasan chaytapis yachachiy munasayku chayrayku tatasninku mamasninku interesnin kanqa chayqa paykuna waturiy atinkichis wawasneyqa tukuy ima ruwanku futbol, ballet, danza tukuy ima paykuna ruwasanku chay sumajta yanapan paykunata paykuna allin wiñanankupaj iglesiapi kasaspa chay graciata tariy atiyku chantapis domingo p'unchaypi ruwakusan pruebas ruwasanku glicemiamanta qankuna yachankichischu chayta wawqe masis imayna chhikachus imayna ashkhachus azúcar yawarniykichispi tiyan chayta paykuna qhawarisanku presión alta ima qhawarisanku chaytaqa ima onqoy chamunqa chaypis chayta qhawarinapaj chay wawqe masis munankichis chayqa chayta qhawarichikuwajchis chaypajqa ayunopi jamunaykichis tiyan mana mikhunaykichischu tiyan ni imata chaypi qhawarichikuy atiwajchis kunan mikhunkichisña chayqa qhepa domingota jamuwajchis munankichis chayqa chayta qhawarichikuy atiwajchis kaypi kapuwanchis wawqe masis doctores médicos paykuna profesionales kanku chaynejpi chayrayku paykuna qhawarisanku tukuy kayta ñoqayku munayku hospitalninchis kapunawanchista chaypi wawqe masis rinaykichispaj ari ari hermanos jina kachun chantapis jaywasunchis certificadosta qhepan mesapi chay evento CLFpi chay hermanos participanku CLFpi chaykuna recién ñoqaykuman chamuwayku firmasqas certificados chay qhepa mesapi kasan chaypi jap'iyta atiwajchis chay oficinapi wakichisanku chantapis chaymanta qankuna uqharinallaykichis tiyan certificadosta chantapis kunan paqarin pichus jamunku por primera vez chantapis invitación aylluykichismanta pichus chamun pitaq jamun cultunchisman mana kanchu kaypi tiyan uj mayqenchus p'enqakunchus tal vez pichus jamun por primera vez chayqa payta t'ajllariychis chantapis pichus jamun invitados jina kay culto tukukusqanta ama usqhayta ripuychischu ñoqa qankunata mañaykichis comunión kapunaykichista uj ratullatapis imachus evangelio kasan imachus salvación kasan imaynatachus janaj pachaman yaykunaykuta kunan paqarinpi kay pakaymanta parlanchis yachankichis chayqa jasa kasan salvacionta jap'iy atispa janaj pachaman yaykuyta atisunman Dios ñoqanchiswan khuspa tukuy kawsayninchispi bendecisqa kasunchis mana yachanchis chayqa mana atikunchu kayqa jina tiyayta kaypi anuncios tukunchis ya. Kay culto tukukusqanmanta reunión grupal kanqa. Kunan kinsa kuraj kaj casadas, casados, waynukus, estudiantes t'antakusunchis reunión grupal nisqa. Mosoj wata 2023 wata entonces tantakunaykichis tiyan chaypi ñawpaj watata k'achata Dios llank'arin kay gruposwan munanqanku chay continuayta chayqa kunan wata feynejta cambiananchis tiyan munankichis chayqa ajllayta atiwajchis waj encargadota tesorerota chayta entiendenkichischu allinta allinchu kasan wawqe masis entonces reunión grupalpi chaypi tantakuspa feynejta Diospaj sonqonta jap'ispa tantakuyta atiwajchis chantapis iskay phani tardepi reunión kanqa guías zona guías zonasmanta iskay phani tardepi uj kaj kaj pisopi reunión kapuwanchis kay watapaj paykunawanpis avanzayta munayku zonaspi kaypi tukunchisña oraspa tukunchis kunan orasunchis Tata Dios kunan paqarinpi pachiqoyki Esaú Isaipata pusaj wawasnin karqa chay kuraj wawasninqa sinchi k'acha karqanku manchay p'achallisqa chantapis paykunata condicionnin karqa uncionta ungisqa kanankupaj pero Dios paykunata qhesacharqa payqa ajllarqa chay sullk'a wawan mana allinchu karqa ni chay chaynejpichu kasharqa kanpis mana paytaqa apamorqankuchu payqa ovejasta michikusharqa payqa menospreciasqa karqa pero payqa kawsayninpi qhaway aterqa Dios imaynatachus pay munakorqa Dios imaynatachus paywan khuska karqa chantapis payta waqaycharqa Dios chanta pay sonqonpi nerqa astawan allin Diospaj kawsayniy kachun mana munayniyman jinachu sinoqa Diospaj munayniyman jina kawsayta munani Diosqa sonqonchista qhawan Dios Davidta oqharerqa sonqonta rejsispa chayrayku payta reypaj ajllarqa Israel suyupaj tukuy ejército qhapajkunas tukuy qoris paynejta pay Diospaj voluntadninta ruwarqa Dios kunan paqarinpi ñoqaykupis kawsasajku Diospaj sonqonman jina Dios tukuy imata junt'anqa Dios tukuy imata allinyachenqa tantakuspa Diospaj sonqonwan ñoqayku munayku avanzayta kunanmantapacha sapa wawqe masi sapa uj sutiyoj kanchis pero kunanmantapacha uj sonqolla ruwaspa Diospaj sonqonta jap'ispa manaña kanchischu sinoqa Diospata Jesucristojta kanchis Tata Dios Jesucristo kaspa Diospaj ñawpaqenpi Diospaj munayninta willaspa runasman kay evangeliota chhikata Jesucristo munarqa salvacionta jap'inanchista chay sonqota jap'ispa kawsasunchis kay evangeliota predicaspa kay pacha junt'api pachi Señor Dios orayku Jesucristoj sutinpi amén.